Óile Bangla báiyaindóre hoói diriya, midiya báiyaindóre, sorkarore hoói diriya. Onora 5 bosór for for, 5 bosór for for tuáñra bút gorí faro. Sorkar gom óile bodoli faro, gom óile rakí do, hóraf óile bodoli faro. Yián ki ektana uggúa 14 bosór, 15 bosór Hasina sorkare tuáñrare Bangla báiyaindóre ze dukkín diyé, ze manúic maijjé. Toi fú fú añára Bormar mazé yó híndilla. Añára Ruáingga hoó de íba, añára 70 bosór híndilla añára zulumor tole así. Kiyá zulumor tole así hoilé, añára Ruáingga munafik hoó de zun asé, ítara Mog loiyóre, Mog Bormar loi tará uggúa. Buddhist koum, háf guya, guya háf, mura gula bandor hade, bandor hade, háf hade, hosok hade, Mog hín loi, e añára Ruáingga munafik zun asé, un loi Ruáingga munafik zun tará lidar ókkol kualar, neta keta kualar, ín loi tará uggúa. Ínor haróne añára engori duk fai de aijja, ínor haróne añára engori zani cói gorí faijjí de. Ítara ze añára lidar ín zodi gom óito, añára engori zani cói tará gorí no faitó. Toi tará zani cói goródde mani ki, tará Mog loi Bormar loi uggúa no, uggúa tákon, tará kafer loi, tará musolman hoó de, musolman loi tará kafer loi uggúa no, tará boni tákon mani ki. Íba ducmon óile Allar nobir zomanar bútore ducmon íba accíl. Toi añára Bir Bahadur MP no, Bandarbanor Bir Bahadur MP no, uda híba e foijjonto hodún Rohingya musolman hotá goijjé, Bangla musolman hodún hotá gorí felaiyé. Hé? Aijja hé Bir Bahadur loiyóre, e Bandarbanor MP, Awami Ligor MP, Hasina MP, parliamentor membar, MP íba ehón lukai roiyé de, ehón hoçé Bormar de ehón lukai roiyé. Ehón íba añára Arkanor bútore Arkan Army zibá asé, Mog, 43 Mog bagi, 43 Mog bagi loi hétole uggúa. Hétare ehón Arkan Army ar Arkanor bútore ítare zaga di Bir Bahadurore ehón raikké diyé. Buijjó né? Tará penal óile ki, ettú Arkan dóri, tuáñra Bangladecor Thansi, Ruma, Lama, Ali Hodom, Thansi, Ruma, Rastoli, Rangamati, Fattoli, Bandorbon, iín loiyóre tará ekkán dec banaitó sádde, buijjó né? Toi iín loi tará ekkán dec banaitó sailé, tóile Arkanor zobinor, Arkanor zobinor Ruáingga ye taráttu hondilla laibo. E Ruáingga hone átot loi de. E Bangladecor tará nicóttu mazé zaiyóre, tará Amerika, Australia, Canada, iín Ruáingga neta ókkol, Ruáingga munafek neta ókkol. Iín tará zai zai, zai zai, bade bade zai zai, Ruáinggar sóbi dahái, zai zai, sóbi dahái dahái, tará beci tiañ loi giyói. Tiañ iín loiyóre tará nicóttu loiyóre, tará nicóttu loiyóre, tará ki gorédde, Mog bagi loi tará uggúa óito sádde. Tará Mog bagi loi tará uggúa, buijjó né? Toi hítara ki gorédde, hítara edde miliyóre Abdur Rocid, musolman 57 dece waci bañdé, waci bañdé. E wacittú zun Ruáingga lidar zun loiyé, munafek ókkol loiyé diya. Age accíl de daktor Okar Dina, daktor Okar Dina de bái, zehón mori giyói, ehón Okar Dina bái, ehón Reza Dinare loiyé. Ehón ek lombor manúic mara diba Reza Dina. Kemor mazé, uçé Bangladec, Arkanor zobinor mazé, Bormar Arkanor zobinor mazé. Yíanor mazé zodi tará Mog loi zodi, Bormar sorkar loi Mog loi zodi, añára Arkan Army Service Ataullar loi zodi maramari óile, ettú waci, ki wacir boro zibá asé, waci zibá, zibá boro loiyé, Ruáingga zibá lidar boro loiyé. Okar Dine bái, Reza Din, Reza Dine ettú Bangladecor mazé ARSA party 43 zun asé, Mastor Nurul Salam, Daktor Yunus Cah. Ítarare fún gorí hoó, ítarare fún gorí, tuáñra uçé manúic, uçé lorái goré, tuáñra uçé manúic mari félo. Tuáñra ze ARSAr zun supporter goré, ARSAr manúic zun asé, uçé tuáñra kemor mazé tuáñra manúic mari félo. Engori enti Reza Dine order de, ettú ítara manúic mare. Kemor mazé BGB fulic asé, zun BDM fulic asé, ACM fulic asé, uún loi share gorí, ítara inore tiañ hábaiyóre, ítara fulicor doc, Bangla fulicor doc, e tuáñra, añára Ruáingga mari félo de, kemor mazé fúra de. Niroho manúic bái ain. Buijjó né? Yián bicar, onorattú bicar gán gorá foribó. Zodi faro, tuáñra ARSA party zun asé, ARSA party zodi tuáñra céc gorí no faro, tuáñrattú ARSA party tuáñra bol dile, Bangladecor mazé 43 ARSA zun asé, Ruáingga munafek zun asé, uno tuáñra dóri dóri no félo. Tuáñra honódin, tuáñra fahari elaka zaga unore Bandorbon, Thansi, Ruma, Ali Hodom ino tuáñra saf gorí no faribá. Ítarar lói zorito asé. Bormar Mog zun asé, 43 Mog zun asé, Bandorbon MP zun asé, MP loi doc, e Daktor Yunus Cah, Reza Dinna, Amerika táke de Mastor Abdur Rocid, e Bangladecot táke de Mastor Nurul Salam, iín tará beggín uggúa. Buijjó né? Iín tará beggín uggúa. Tuáñrattú saf goitté gile, ítara dóra foribó, ítara saf gorí faille, tuáñra Bandor, tuáñra farile, tuáñra saf gorí faribá. Ar tóile, tuáñra Bandorbonor mazé añí hoi fari. Bandorbon, Thansi, Ruma, Lama, Ali Hodom, eçé Kakrasuri. Zun niki asé, Gatbarja Hayat, Holis Gate, eçé musolman zun asé, unottú beggúnottú sanda diya foribó, uttú sanda diya foribó. Cánti bani sanda diya foribó. Sanda no dile, zaga mozin, tará kuaccá mozin aiyó dóri dóri tará loi zagói. Buijjó né? Toi tuáñra hoódde Bangala báiyain. Toi tuáñra cúndor gorí ucíyar ói zogói, media ókkol tuáñra ucíyar ói zogói, tuáñra e terrorist bati ino tuáñra dóri felo tuáñra. Ó Ruáingattú DG asé no ni, DG re bisar do na, DG re buzá na. DG e duniya agagura kes gorí fare, Ruáingar zatolla ká gorí no fare. Giya kamok dufanolla kálla gorí no fare homodde. Ruáingalla gorí fare. Ruáingalla goríbolla bóti yián asé, Mok dufanolla goríbolla bóti yián nái né. Toi DG re buzó na, eçé Ruáingare buzáile laf ki óibo? DG re buzó, DG re buzó, DG e kes gorí fare no ni? Hé? Mok dume engori mari féler, fúrai féler, hoi eçé pablikor muúntu ai uzor dile ki óibo? DG re dóro, fura Ruáingaye dóri are DG re buzó. Hé? DG ham yián loi fare. Koumore sóli gana fare. Corom haya nái? Ham yián kiyólla diyé de, ham yián kiyólla banaiyé de? Organize íba kiyólla gorá foijjé de? Ze ham yiánor girós bonibo, tattú ahol giyan nái. Ahol giyan no táke de óile direct ei tar WhatsApp or mazé hotá diyaré hotá do tuáñra buzó. Hé? Zodi ham yián loiyaré koum sóli no fare de óile ham yián ar zone de felaitó na, sóli fare de manúic beci asé to. Bafdadar mirasor mazé faiye fán gorí aré gozob gorí aré uggúa giyói duniyaittún. Hé, yar uggúa yó dóri aré gozob gorí felaibo. Bade fura koumi moille eçé pablikore bisar dibo. In gorá no forer to. Koum híinore modot goríbolla, sólibolla buli no né DG íba banaiyé de. 57 dece komiti íba banai diyé de, koumor ham goríbolla, koum híinore basaibólla. Bafdadar mirasor mazé faiye fán gorí gozob gorí hái felaibólla no to. Te buzó na, DG re buzó, DG re buzó, fura Ruáingaye DG re dóro. Sai no táikko, koum basaito hoó. Ar zodi no fare de óile ham yián ar zonore fallai dito hoó. Miras faiye fán gorí dhahaiti gorí hán no háito hoó. Hé? Ruáinga hodún, mozulum hodún faiye, ete ba hañkiri morodami dahá. Mok dume fura koum furai fele de, tor morodami hoçé? Hé? Tor elóm hoçé? Tor siyasot hoçé? Tor pawar hoçé? Inkala kessú dahá no za. Hé? Fura Ruáingaye DG re dóro. Ham yián komiti íba banai diyé de koum basaibólla. Basai no faille thani lamai aré ham yián ar zonore do. Fura koume abas tulo DG r hañsé. Eçé pablikore buzáile ki óibo? Hé? Honó ekkán jinis faile mottor bafdadar miras banai felaibo. Hé, keén cúndor gorí aré interview lor. Hé? Mirasor mazé faiyé de uá. Komiti íba, ARU r komiti íba, mirasot faiyé de. Hándane hándane hotá hoódde no fúnor né? Interview goródde, interview lodde. Hándane. Hé, ítare en no goris, uitare en gor, hítare en gor. Dhahañitor gustí ókkol, hé? Turá dhahañti no gorí aré goijjó de ki? Hé? Íba fura Ruáingalla diyé de. Turár bafdadar mirasor mazé faiyó fán gorí aré hái felodde gozob gorí. Tuáñrare maincé gail no di, no tásarai keén goríbo? Koumor miras koumore diyaré, koume zaré de, fena uçíbo de. Gozob gorí hái felaibá baade dhahañt dahíle tar fun maitto saibá. Hé, pawar daháiba. Hañçamala beçain. Fura Ruáingaye DG re dóro. No fare de óile thani lamai felo. Ze fare tare do ham yián. Yián honikor bafor dinna miras no to. Corom lagon sa. Nizor bafdadar mirasor mazé faiye fán gorí aré hái felon, íba háibolla diyé de no to. Fura Ruáinga abas tula DG r hañsé. Arkanor zobinot zaiyaré koumoré sóilto hoó. Ar no faille hammán honikore gosái dito hoó. Mirasot faiye fán gorí hái no felaito hoó. Rakkó cútte fán no goitto hoó. Íba fura Ruáingar ARU.